Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 21 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Kat ansyen etidyan lekol Praslin Segonder in ganny trouve koupab pour koz dimal grav lo en lot etidyan par Lakour pour bann miner. Konsey Minis in aprouv propozisyon pour etabli en komisyon ki pou adres demann bann viktim ki'n sibir lenzistis dan lepase. Mars a la resers pour en keksoz an plis, sa i fason ki Lepap François in dekrir lavi imen, in dir sa dan son ladres lo son vizit Laswis a lokazyon 70yenm laniverser Sant Ekimenik Konsey bann Legliz dan lemonn. Nou al lo bann detay aprezan. Kat ansyen etidyan lekol Praslin Segonder in ganny trouve koupab pour koz dimal grav lo en lot etidyan par Lakour pour bann miner ouswa Juvenile Court. Konman santans, Lakour in larg zot lo serten kondisyon. Parmi sa bann kondisyon, pandan en peryod 3 an, zot napa drwa komet en lofans parey oubyen en lofans ki enplik vyolans. Zot pou osi bezwen pey en lamann 10 000 roupi sakenn. Sa lensidan ki ti ganny raporte dan medya e lo rezo sosyal ti ariv an 2016 an deor lekol Praslin Segonder obor Sapito kot legliz Sen Zozef, Grand Anse, e ti enplik kat etidyan kot zot ti bat en lot etidyan e koz dimal grav lo son lekor. Zafer ti al dan lanmen lapolis e pli tar pas devan Lakour bann miner. Lakour bann miner ki ti ekout sa ka ti annan konman chairman Madanm Ingwani e de lezot manm, Madanm Elizabeth e Msye Valmont. Sarz ki ti ganny mete kont sa kat akize se ki zot ti'n ganny trouve koupab pour koz dimal grav lo zot viktim, e sa lofans i ganny pini anba seksyon 221, ki li parey seksyon 23 nou Kod Penal. Letan ki ti pe lir santans pour sa kat akize, Madanm Ingwani ti dir ki tou le kat akize in pled koupab, ki fer zot pa'n met retar Lakour. Sa i montre remor e zot in osi demann leskiz zot viktim e tou le kat akize, sa i zot premye lofans. Prenon kont tousala, Lakour in war li apropriye pour pas en santans san pinisyon kot zot ganny large lo serten kondisyon anba seksyon 8(1) Lalwa Probasyon pour bann ki komet lofans. Premye, zot pou ganny large avek serten kondisyon pour en peryod 3 an, kot zot pou napa drwa komet okenn lofans parey oubyen enn ki enplik vyolans. Sa i konmans depi zour ki santans ti ganny prononse. Dezyenm, tou le kat akize pou swiv sesyon lo ki mannyer pour kontrol zot lakoler, e sa pou responsabilite Lofis Probasyon. Lakour in osi pran kont ki sa kat akize ti'n ganny sispann kot lekol, e si probasyon i satisfe avek zot konportman, i kapab rekomann Minister Ledikasyon pour vwar si pa kapab repran zot dan lekol. Sa kat akize pou ganny teste pour drog, e si zot ganny trouve pozitiv, zot pou bezwen al swiv sesyon reabilitasyon, e sa pou ganny sipervize par Lofis Probasyon. Tou le kat akize pou bezwen pey Lakour en lamann 10 000 roupi, an tou sa pou fer en sonm 40 000, ladan 30 000 pou al konman konpansasyon pour sa viktim e 10 000 pour fre Lakour. Zot pou bezwen fini pey sa sonm pa pli tar ki le 15 Zen 2019, sinon zot pou al 3 mwan prizon. E finalman, si zot kas enn sa bann kondisyon ki'n ganny enpoze kont zot, zot pou ganny anmennen ankour pour pas santans pour lofans ki'n ganny komet. Madanm Rosemary Elizabeth, en manm tribinal Lakour bann miner, i dir ki sa santans i enn ki merite akoz zot in pran bokou konsiderasyon. Nou pran konsiderasyon pour dir nou, nou debout dan lentere zanfan, e sa bann etidyan i ankor zenn, i annan bokou keksoz ki petet zot fer konman en tim, ki apre zot war pour dir i anmenn konsekans grav pour zot. E alor nou, nou ki pe travay dan zot lentere, nou le ki zot reforme e nou donn zot bann santans kondisyonnel ki a permet zot, avek lasistans probasyon, pour ganny sa sans pour zot reform zot lavi. Me an menm tan, nou le fer sir ki bann lofans agresiv i pa kontinyen, akoz ou konnen vyolans i en fleo dan nou sosyete ozordi. Alor nou pran bann mezir pour nou ed zot al ganny bann tretman neseser. Sa kat akize i annan 14 zour pour fer rapel. Konsey Minis in aprouv propozisyon pour etabli en komisyon ki pou adres demann bann viktim ki'n sibir lenzistis dan lepase. Sa propozisyon ti dan form en prozedlwa ki ti dan rapor Komite Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal dan Lasanble Nasyonal. Semenn pase, Speaker Lasanble Nasyonal ti prezant en kopi sa rapor avek Prezidan Faure lo lapar komite. Ti Zedi pase ki Speaker Lasanble Nasyonal ti prezant en kopi rapor Komite Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal avek Prezidan Faure. Vis Prezidan Vincent Meriton ti dir ki gouvernman ti pou donn sa rapor zot latansyon imedyat. Byensir, nou pou pas ladan pour gete si napa okenn keksoz ki nou bezwen sanze an term stil, me selman nou'n dakor ki Merkredi prosen, gouvernman pou konsider sa rapor avek son prozedlwa. Apre, si tou keksoz i oke, nou pou pibliye Vandredi prosen, savedir 2 zour apre. E Lasanble Nasyonal in donn langazman pour ki si sa i arive Vandredi, li osi i ava fer en sesyon spesyal son semenn answit pour fer first reading. Yer, Konsey Minis ti konsider sa rapor, enkli sa draf prozedlwa, e bomaten, ler i ti koz avek medya, Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis, Mohamed Afif, ti dir ki zot in osi konsider propozisyon ki en lot komite, Komite Laverite, Rekonsilyasyon avek Lape, in fer. Nou'n ganny en reprezantasyon sorti kot sa lot komite ki Msye Lenny chair. E pour donn tou dimoun en bon sans pour debat sa, Kabinet i deside pour anvoy sa dan Lasanble. Savedir i met dan Gazette ozordi, yer, i fini gazete avek serten pti lamannman dan konpozisyon komite. E savedir Lasanble pou kapab pran li demen si zot anvi. E i pou donn loportinite piblik atraver zot MNA e atraver okenn lot fason ki zot anvi, si zot anvi kontakte Speaker, si sa bann lezot dimoun i anvi kontakte Speaker pour donn zot en sans pour eksprim zot lopinyon, sa i posib. Savedir Kabinet pa'n met okenn lobzeksyon lo sa ki sa rapor Lasanble in prodwi, nou respekte sa, me prezan i dir, oke, be retourn li kot Lasanble, fer zot gran deba lo la. E les dimoun anmenn zot lavwa lo la. Nou a konnen ki pou fer. Lamannman ki'n ganny fer avek sa prozedlwa i konsern reprezantasyon bann manm lo sa komisyon ki Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Enstitisyonnel, Johnny Bastienne, in dir i touzour reste set manm. Lamannman ki'n ganny propoze par Kabinet i konsern konpozisyon sa komisyon. Akoz mannyer ti'n ganny propoze orizinelman e ki komisyon i sipoze annan set manm. Selman sa bann manm, i pou annan manm ki sorti kot SIFCO, manm ki sorti kot CEPS, apre bann manm ki ganny apwente e propoze par Constitutional Appointment Authority. Prezan nou'n sanz zis sa nonm dimoun ki pou ganny propoze par SIFCO ek par CEPS, se tou. I pa en gran keksoz. Lasanble i ekspekte konmans deba lo sa prozedlwa pour etabli komisyon ki Komite Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal dan Lasanble Nasyonal in fer tre byento. Lasanble Nasyonal in aprouve pour deblok en total pros 70 milyon 500 mil roupi ki ti'n ganny bloke akoz rezon pa ti ase kler pour sa sonm pandan deliberasyon lo bidze ki ti fer tar lannen pase. Sete dirizan lopozisyon ki osi Chairman FPAC dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, ki'n anmenn sa mosyon irzan dan Lasanble Nasyonal bomaten. Parmi bann departman ki serten sonm dan zot bidze ti'n ganny sispann, i Fondasyon Leritaz, NISTI, Departman Ladefans, Lofis Prezidan, STB, Lazans pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, Lazans Lentelizans Nasyonal, Lotorite Lapes, Prizon, Zidisyer e Fon Spesyal pour Zanfan. Ler i ti pe prezant sa mosyon, Msye Ramkalawan ti donn en leksplikasyon ki mannyer sa travay in ganny fer pour zot kapab deblok sa bidze. I dir ki i fer dezyenm fwa ki Lasanble i fer en travay parey, me oparavan zot ti verbalman fer demann pandan deliberasyon bidze li menm ki serten fon i ganny debloke. Me sa fwa si zot in deside pour anmenn li atraver en mosyon devan Lasanble Nasyonal ki a kapab vin en model ki zot ava servi alavenir. Depi Zanvye, Minis Finans, Minister Finans in donn nou sa commitment ki pou dir zot pou retourn dan Lasanble avek bann detay ki Lasanble Nasyonal ti a pe demande. Me Minister Finans pa'n fer sa. Se selman pandan mwan Me ki zot in kontakte FPAC, e nou aprezan, FPAC, nou'n rankontre avek sa bann diferan lazans. Bann diferan lazans, bann diferan minister, pour nou ekout zot. I enportan pour note ki sonm total bidze nasyonal pour 2018 ki Minister Finans ti met devan Lasanble Nasyonal pour aprouve ti 7 bilyon 951 milyon 537 mil 313 roupi. Ladan, Lasanble ti sispann en sonm total 96 milyon 967 mil 729 roupi. Me letan Minister Finans ti vin devan FPAC avek sa bann diferan antite, sete en sonm 70 milyon 454 mil 461 roupi 72 sou ki zot ti pe demande ki ganny debloke pour sa bann antite kapab fer zot louvraz. Dirizan Zafer Gouvernman Charles De Comarmond ti segonn sa mosyon e dir ki lafason ki zot pe demande ki sa sonm i ganny debloke i enn ki istorik e i travay toulede kote latab. En travay ki nou'n agree pour fer pour pei, pa pour nou, pa pour nou parti politik, sakenn nou, me pour en lot nivo keksoz dan nou pei. So, pour fer ki sa bar ki nou'n mete la, la, nenport kwa ki pou vini, nou pe demande ki i pa ganny met pli ba. I kapab monte, me pa ki i desann pli ba. Mon pe dir sa osi pour ki tou bann lazans, tou bann antite gouvernman, minister, departman e tou, i konpran pour dir napa okenn keksoz malis ki nou pe fer dan tou sa. I en prosedir pour anmenn, si ou le, plis bonn gouvernans e latransparans. Letan ti'n ariv ler pour vote, tou manm ki ti prezan ti vot an faver sa mosyon. Sa i fer ki dan sa sonm 7 bilyon 951 milyon 537 mil 313 roupi ki Minister Finans ti propoze pour bidze 2018, olye 96 milyon 967 mil 727 roupi, aprezan selman 26 milyon 513 mil 267 roupi 28 sou ki'n sispann e bidze total ki'n ganny aprouve pour 2018 i 7 bilyon 925 milyon 24 mil 45 roupi 72 sou. Dan son sesyon apremidi, Lasanble Nasyonal in konmans diskit lo en mosyon prezante par MNA Port Glaud Egbert Aglae ki pe demande ki gouvernman i fer en letid pour vwar posibilite sanz serten ler servis piblik i donn zot servis pour evite ki tou travay i konmans e fini menm ler. Sa akoz lenormite blokaz trafik dan bomaten avan travay e apremidi apre travay. En group etidyan lekol segonder ansanm avek zot bann ansenyan in aprann plis lo trwa lartik dan Konstitisyon. Sa ti pandan en konpetisyon public speaking ki Minister responsab pour Ledikasyon in organize. Dapre lartik 31A dan Konstitisyon, laz minim pour en zanfan kapab travay i 15 an. Zisteman, sa ti enn parmi bann lartik ki sa sis lekol segonder ki ti partisip dan sa konpetisyon public speaking ti gannyen pour koz lo la. Lezot lartik ki sa group zenn ti gannyen pour koz lo la ti lartik 37 ek lartik 42. Tou le trwa lartik i ganny trouve dan trwazyenm sapit Konstitisyon e zot koz lo drwa ek responsabilite. E si nou konsider bann zenn ki la ozordi, dan 2 an, 3 an, i pou bann sitwayen ki pou amenn sa pei pli lwen. Nou abitye dir bann zenn lavenir pei. I enportan pour zot konnen zot Konstitisyon. So, byen, zenn, ou bezwen konnen ki mannyer ou pei pou ganny gouverne, ki bann lotorite, pour ou konpran ki savedir responsabilite en lider, e ler ou dan en serten pozisyon, ki mannyer ou bezwen konport ou. So, dan Konstitisyon, tou i ganny defini. We are proud to stand before you as the future generation of our small island state, to deliberate upon part of our constitution that has a great impact on the youth, the educational system, and our country. Sa konpetisyon ti ganny lanse yer Praslin, kot bann etidyan primer Praslin ek La Digue, ansanm avek zot segonder, ti ganny sans fer zot prezantasyon. Sak lekol i ganny en total 15 minit pour fer zot prezantasyon ki konpletman an Angle. Sa bann etidyan pe ganny zize lo konteni zot prezantasyon, fason koze e osi lafason ki zot in devlop zot largiman. Msye Khouri i dir ki sa bann zenn in vreman enpresyonn li. Zot bann largiman ki zot prezante, i enportan ki manman sa laz, zot annan 15 an, 16 an, 14 an, pankor lo Konstitisyon, pour mwan i enportan, konbyen nou dan lasosyete bann adilt ki ankor, nou pe demande kwa ki dan Konstitisyon. So, bomaten la mon santi ki bann manm zot fer en gro zefor, bann prezantasyon i vreman ris e varye, e mon bezwen dir zot felisitasyon. Atraver sa konpetisyon, sa group zenn in ganny sans aprann nouvo keksoz. Mon war Konstitisyon i en size vreman enteresan, and mon war ki bann zenn pa tro pran, konmsi pa pran latansyon lo la. Ti a bon konmsi zenn, mon'n vin la konmsi pour montre zenn ki kekfwa wi nou ankor marmay, be nou kapab get involved ladan in a respective matter konmsi. Well, akoz i annan bokou lenformasyon i annan lo la, i ed nou dan nou lavi ki nou pe viv osi, i montre nou konmsi larealite ki nou pe viv ladan osi. Sa konpetisyon i kontinyen demen. Kot la se bann etidyan sorti dan bann sant profesyonnel ki pou prezant manm ziri avek zot largiman. E semenn prosen pour bann zanfan primer. Apre ki tou lekol pou fini fer zot prezantasyon, manm ziri pou anons bann ganyan. Prezidan Danny Faure i kit pei ozordi pour fer son premye vizit deta Lenn, lo lenvitasyon Prezidan Lenn, Ram Nath Kovind. Letan i Lenn, Prezidan Faure pou vizit plizyer lenstitisyon ledikasyon o nivo, i pou osi vizit zot stasyon naval aeryen e osi fer kozri bilateral avek Premye Minis Lenn, Narendra Modi. Prezidan Faure pou vizit Ahmedabad e Goa avan ki i fer son vizit deta le 25 ek le 26 Zen. Prezidan Faure pou akonpannyen lo sa vizit par en gran delegasyon sorti dan diferan minister ek sekter parey lagrikiltir ek lapes, labita, lenfrastriktir e transpor lo later, zafer etranzer, lofis redwir lapovrete, finans, Lasanble Nasyonal, komers e sosyete sivil e lapres. Prezidan Faure i ekspekte retourn dan pei le 28 Zen. I enportan ki bann diferan minister, lorganizasyon ek lezot lotorite i donn bann travayer medya akse avek lenformasyon ki vre pour permet ki zot kapab fer zot louvraz. Sa ti en pwen ki bann manm medya in tonm dakor lo la pandan en rankont lo size demokrasi an relasyon avek medya ki'n organize par lanbasad Ameriken. Sete Dokter Lex Paulson, ki zofisye ansarz bann proze enternasyonal dan Lenstiti pour Letid Politik ki baze Paris, ki ti fasilit sa rankont. Medya i ganny regarde konman katriyenm pilye en pei. Me si medya napa akse avek lenformasyon, sa i souvandfwa pa permet ki zot kapab fer zot louvraz byen. E parfwa, sa i koz serten fristrasyon parmi piblik. Nou a rapel ki annan en prozedlwa baze lo drwa akse avek lenformasyon ki Lasanble Nasyonal in vot lo la resaman. Zisteman, bann travayer medya ti zwenn dan en rankont organize par lanbasad Lanmerik pour diskit lo valer demokrasi dan medya. So when you see someone posting on social media, it means that there is something going on and you want to have information, but we have a problem, like, they don't want to give us the interviews, they keep pushing the dates and everything. Lenplimantasyon en konsey pour medya, ki mannyer pour ranforsi lalwa akse avek lenformasyon si zanmen i pa ganny respekte, ek lenportans pour amelyor relasyon ant gouvernman ek medya an term partaz lenformasyon, ti parmi bann pwen ki sa bann partisipan ti fer sorti. Sesyon ti ganny gide par Dokter Lex Paulson, ki ansarz bann proze enternasyonal kot Lenstiti pour Letid Politik, Sciences Po, baze Paris. It's clear that you have a lot of talent here, and that the media is going through a major evolution that will accompany the great political opening that has taken place in this country, but that old habits, including the government response to media requests, will take some time to change. And so today's discussion, I think we identify what are the top advocacy priorities for the journalist community in Seychelles and had a very productive discussion about some of the next steps that we need to take. And what do you think will be the impact of democracy on the media industry here in Seychelles? Well, it's going to be scary at first. Democracy comes with a lot of uncertainty and even chaos sometimes. But ultimately, this is a good thing, because if people have more access to more points of view, they can educate themselves and make up their minds. So for the media, the challenge is to answer this moment in a responsible way. and to have the highest possible standards of evidence for the facts that media reports, and also that they can create a constructive relationship with the government, but one that ultimately produces the information the public needs to know, even if that makes politicians uncomfortable. Avek bann diferan kontrent ki zournalis i fer fas avek ler i pe sey rod lenformasyon ki vre, pwen ki tou partisipan ti tonm dakor lo la, i lenportans pour bann diferan minister, lorganizasyon ek lezot lotorite donn travayer medya akse avek lenformasyon pour permet ki zot kapab fer zot louvraz. Avek sa prozedlwa baze lo drwa akse avek lenformasyon ki Lasanble Nasyonal in vot lo la, lespwar i ki avek son lenplimantasyon, lenformasyon ava vin pli aksesib pour medya e an retour amelyor lenformasyon ki medya li menm i partaz avek son lodyans. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.